Хула тата ял тӑрӑхӗсенчи чи лайӑх служащи Вӑрнар районӗнче ӗҫлесе пурӑнать. Кӗҫӗн Кипек ял администрацийӗнчи Надежда Никишова специалист-эксперт республика шайӗнчи йӑлана кӗнӗ конкурсра мала тухнӑ. Унпа Елена Дмитриева корреспондент ҫывӑхрах паллашрӗ. Надежда Никишова 30 ҫула яхӑн Кӗҫӗн Кипек ял тӑрӑхӗнче специалистра тӑрӑшать. Тивӗҫлӗ канӑва тухакансене документсем пуҫтарса памалла-и е налук служби валли справка хатӗрлемелле. Специалист кашнин ыйтӑвне вӑхӑтра татса парать. Надежда Никишова агронома вӗренсе тухсан темиҫе ҫул колхоз столовӑйӗнче поварта тӑрӑшнӑ. Ял администрацине вара мӑшӑрӗ сӗннипе ӑнсӑртран лекнӗ. Ӗҫлеме пуҫлани те питӗ интереслӗ пулчӗ-ха ун чухне. Шӑп ман умӗнхи специалист Анастасия Петровна пенсие каять те, мана мӑшӑр пычӗ те, эп ун чухне колхоз столовӑйӗнче ӗҫлеп. Ӗҫӗ ҫураки вӑхӑчӗ та-ха ун чухне, ӗҫӗ питӗ нумай. Мана чупса пычӗ те, итле-ха тет, Анастасия Петровна пенсие каясшӑн тет. Атя-ха тет, заявлени ҫырса пӑх тет, специалистӑм кайма тет. Тӑршшӗпех кунта та ӗҫлесе пӗтерейместпӗр вӗт-ха тет. Михаил Ефимович жеребьевку турӗ те, ҫичӗ листочек ҫине турӗ те, пӗрин ҫине специалист ҫырнӑ, ыттисем пустой пулнӑ ӗнтӗ. Эп унта та пулсан последний ҫаклантӑм. Хам бумажкӑна илтӗм те, хут татӑкне илтӗм те пӑхрӑм та специалист. Ан та уҫӑр, эп уже специалист. Ӗҫе Надежда хӑвӑртах хӑнӑхнӑ. Машинкӑпа пичетлеме пӗлни те пулӑшнӑ ӑна. Хӑйӗн тивӗҫне чунтан юратса тӑвать вӑл. Ҫакна ун патне килекенсем те туяҫҫӗ. Ял ҫыннисем Надежда Петровнӑна ырӑ кӑмӑлне тата тӑрӑшулӑхне кура питӗ хисеплеҫҫӗ. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн ӑна пӗрре мар Хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Любой ӗҫе вӑхӑтра туса парать, вӑхӑтра кӗттермест. Вӑл ӗҫлени пире питӗ килӗшет. Вӑл нумайранпа ӗҫлет. Кашни ӗҫе яланах вӑхӑтра туса парать. Надежда Петровнӑпа эпир нумай ҫул пӗрле ӗҫлетпӗр. Пире вӑл пулӑшса пырать. Мӗнле ӑнланман ыйту пур, ун патне килетпӗр эпир ытма. Вӑл пире ӑнлантарса парать. Нихҫан та ятлаҫса вӑрҫмасть. Пӗлменнисене вӗрентет вӑл пире. Ырӑ кӑмӑллӑ вӑл. Муниципалитет тата патшалӑх органӗсенче тӑрӑшакансен конкурсне республикӑри чи пултаруллӑ специалистсем хутшӑннӑ. Тупӑшу ҫӑмӑл пулман. Служащисен хӑйсен ӑсталӑхне тӗрлӗ енлӗ кӑтартмалла пулнӑ. Надежда Никишовӑн ӗҫченлӗхне тӳресем пысӑк хак панӑ. Ну, эпир виҫҫӗн халӗ районтан, Красноармейски районсен, Батыревский, эпӗ виҫсӗмӗр халӗ ларӑпӑр. Малтан чӗнчӗҫ Батыревский районне. Мана тип иккӗмӗш апла пуль-ха тип, чӗнеҫ пуль-ха тип. Унтан чӗнчӗҫ Красноармейский район специалистне. Ай-ай, халь те ну е вӗсем ҫамрӑк та-ха каллех-ши. Манран ҫамрӑк вӗсем не мӗн тӑваҫ пуль тесе сунатчӗ. Ура чӗтрекен пулчӗ тухиччен. Вара тухрӑмӑр та первое место. Ну, конечно, хавхалантарать, что ман ӗҫе ҫав пек оценили. Хастар специалист килӗнче те ахаль ларма юратмасть. Пушӑ вӑхӑтра ал ӗҫӗпе аппаланать. Алсиш-нуски, мунчала ҫыхать, тӗрлет. Мӑнукӗсем валли кӗпе-йӗм ҫӗлет, тӗрлӗ илемлӗ япала хатӗрлет. Сӑмахран, ҫак чӑваш тумне Надежда Петровна пӗтӗмпех хӑй тунӑ. Ӑсталӑха вӑл амӑшӗнчен вӗреннӗ. Анне те ӗҫлесе тӑхӑнтартнӑ та пире хамӑр ӗмӗр. Эпир ҫич ача пулнӑ та-ха. Эпир ҫиччӗн ӳснӗ пӗр килте. Пӗр ывӑл пулнӑ пирӗн, ултӑ хӗр. Вот Анне ҫӗлетчӗ те, анне ҫӗлесе ларнӑ ҫӗре пӗчӗк чухне ҫав пек эп сулахайскер халь кӗпене тытрӑм та касрӑм та антартӑм. Анне ятлаҫрӗ, хам пекех ҫӗлекен пулан ӗнтӗ эс те пуль тет, ӳссессӗн тет. Вот вара ачасем ӳснӗ чухне пеленкӑсене пӑсаттӑмӑр, нушнушка тӑваттӑмӑр атьсене кайран ну, шкула кайнӑ чухне те кӗпесем ҫӗлесе панӑ ачасене. Ҫемьере те, ял-йышра та ырӑ ятлӑ Надежда Никишова. Халӑхпа ӗҫлеме питӗ кӑмӑллатӑп. Пурнӑҫа юратса, ырра ӗненсе малалла утатӑп, тет вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.